Ngomong sama si Halime supaya ngebujukin si Titin mau dijodohin sama si Mamat. Nah, kalau begitu kenapa lu ngerecokin gua lagi olahraga? Grecokin. Biar bagaimana juga ayah kudu laporan sama abang. Lagian kalau abang setuju, ntar lagi kita kudu ke rumahnya si Mimin buat ngebatalin lamaran kita tempo hari. Iya deh. Gua terusin olahraga gua dulu nih. Ya, kalau gitu ayah tegesin lagi deh sama si Halimah ya. Cuci mukanya sekalian biar bersih ya. Beresnya. Apa-apaan nih? Aduh. Gua kagak sabaran deh lu. Ntar bisa sabunan sendiri kok. Aduhnya udah dong. Aduh, enak kecil aja. Biar bersih loh. Diam. Emang biar kurang kelimis. Emang kurang kelimis apa? Iya, biar bersih banget. Ini muka jangan dikobok begini. Perih ini mata. Oh. Udahnya. Anak kecil aja sih dimandiin gini. Bang Moncos sama Mas Polo, kita bisa minta tolong nggak? Bisa. Yaudah, tolong cariin daun pisang dong. Ya. Cepetan. Oh, gua yang disuruh. Ya. Gua ngaku yang disuruh kok. Sekalian cuciin ya. Ya. Apaan tuh? Tenang aja deh, tenang. Ih, gila kali lu ya, mau ngerujak cabe. Buat apaan sih? Tanya tuh si Ica tuh. Tenang aja. Ih. Mau coba, Mas? Ih, enggak deh, makasih deh. Enak loh. Coba lebih enak dari yang itu. Dandanin deh lu. Biar rapi. Nah, dah. Sisir sekarang. Pakai minyak dikit biar mengkredep. Hanya tibang rujakan aja mesti pakaian begini. Mat, kalau lu nurut sama orang tua ya, hidup lu kagak bakalan susah. Bagaimana nggak susah? Buktinya sekarang nih, susah nih gerak nih. Mat, lihat dong tampang lu tuh di kaca tuh, ganteng Mat, keren ya Allah. Sekarang lu temuin temen-temennya si Halimeh ya. Lu lihat kira-kira mana yang nyangkut di hati lu. Ntar biar nyak yang lamar. Nyak, kalau soal kawin ntar-ntaran lu deh. Ayo belum kepikir. Lagian cita-citanya belum kesampean. Cita-cita? Cita-cita apa lagi? Umur lu sekarang udah berapa? Nih, kulit nih udah mau keriput. Sebentar lagi udah bisa diwiron. Aduh, wah sih, Nyak. Aduh, lu bawel amat sih. Bang, lihatnya anak abang. Boleh kan? Jahile. Mau kemana lu, Mat? Mau kondangan? Kondangan. Penataran. Lagian, Nyak. Ibang rujakan aja suruh pakai safari begini. Emangnya ayah lurah? Ini kan baju safari gue yang baru kemarin gue tebus. Tapi kan di abang kekecilan, pinjem bentaran aja. Emangnya abang kagak mau dapat mantu? Buka. Buka. Udah, jangan dengerin babe lo. Belum dapat mantu udah korban baju baru. Bagaimana kalau udah nikah? Ludes badai gue. Abang nyerocos aja. Jambunya aja deh, tambahin tadi yang tadi. Bang Mamat, ya ampun, ganteng banget Bang Mamat. Mau kongres? Enggak. Bang, aduh, ikut kongres, Bang. Alah, ayo deh, ngapain kita malu-malu, nulisnya aja. Kamu awas dong. Iya deh, ya. Ngapain sih Pola masih moncos ikut-ikutan di situ? Si Mamat lagi diapain tuh? Udah deh, ini urusan anak muda. Lagi badan udah bau tanah juga, ikut-ikutan aja. Sana. Aduh, masa begitunya? Lah saya duduk di mana? Saya juga di mana dong? Mas Polo sama Bang Moncos berdiri aja ya. Loh, kalau berdiri terus kayak botol no. Udah, ah. Jangan bawel. Mau ikut rujakan nggak? Mau ikut dong. Kalau mau ikut diem. Ini bumbu rujakannya Mas Polo sama Bang Moncos ya. Kok kita dilayanin? Iya dong. Harus lain. Kalau laki-laki nggak boleh makan sambal langsung dari cobek, pamali. Lah itu Bang Mamat kok boleh? Ih, Bang Mamat lain. Bang Mamat kan emang lagi ihi-ihi sama ihi-ihi. Udah ya, udah cepetan nih, kita sikat. Udah tadi udah dibikin. Ayo. Aduh, nggak tahan nih. Nih. Tenang, sabar ya. Iya. Sampai bagiannya. Sana. Udah, makan yang enak ya. Ini baru seger. Kat. Ya. Pedes. Enak. Seger ya. Apalagi udah deket perempuan. Ayu-ayu ya. Enak banget. Asik nggak? Asik nggak? Pedes ya. Neng enak. Pedes. Sini dong. Nggak tahu dia kita kerjain. Jangan. Banyak cabe. Pedes ya. Cabe enak ya. Kebanyakan cabe. Cabe gua. Enak banget. Aku masih yang dawa. Sidik. Sidik. Kemana sih tuh anak? Sidik. Ganti dong, tadi timun mulu. Nih, gue tambahin garam. Tadi gue tambahin gula. Pedas. Mbak Fatimah. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok Fatimah? Kenapa, Pak? Meh, nggak ngeliat si Sidik? Enggak. Main layangan di lapangan kali, Pak. Iya kali ya. Bandel tuh anak. Kerjanya ngayap mulu. Iya deh, Meh. Pulang dulu ya, Meh ya. Pak, kayak ikut rujakan dulu sama kita. Enggak deh, Meh. Repot di rumah banyak kerjaan. Yuk, Meh, pulang dulu, Meh. Assalamualaikum. Salam. Rujakan lagi. Ih, di mana nih? Mak tuh diem aja sih. Cobain dong rujakannya. Saya nggak ngerujak ya. Tin, lu kok diem aja sih? Suapin dong Bang Mamatnya. Ih, diem-dieman. Bang Mamat lihat nih. Aduh, pedas. Katanya seger. Lu bapak mau. Wong ayu-ayu ngapusi. Cabenya sebakul. Tapi enak. Enak. Lu cari muka sih. Alah, apa? Kamu aja. Nyak, teman-teman aja mau pada pulang nih, Nyak. Iya tuh. Kok buru-buru aja? Iya, Nyak, kita mau pamit. Lu belum terima kasih dong. Makasih. Iya, sering-sering aja main kemari ya. Iya, tiap hari juga boleh. Nyeletuk aja lu. Permisi, Nyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya mau anterin dulu ya. Apaan sih, Nyak? Ah. Ayo jadi malu nih gara-gara begini. Malu sama diri sendiri, malu sama temennya Halimah. Dia kan anak sekolahan, masih muda-muda. Mana dia mau sama yang udah tua? Ah, Nyak. Kalau begini aja jadi malu, betul-betul malu dah. Ah. Ya, Mat. Maksudnya sih baik. Dia pengen lu buru-buru kawin. Dia pengen matinya merem nih mate. Bebas deh Nyak sebagai orang tua. Ngelahirin, ngerawatin, nyekolahin, ngajiin. Terakhir kali ngawinin. Udah deh, Nyak. Mat, mau kemana? Ke kandang kambing. Ke kandang kambing. Buka dulu nih baju safari gue. Hah? Ntar bau bandot lagi. Buka. Iya deh. Ah, nggak juga dipaksain. Tapi gue sisanya bikin di rumah. Iya, juga ya. Mas Polo, Bang Moncos, kita pulang dulu ya. Kapan-kapan kita kesini lagi deh. Kenapa kepedesan ya? Enak, enak. Iya juga ya pedesan. Ya udah, sampai ketemu ya besok di sekolah. Terima kasih ya, Mbak ya. Yuk. Gue pulang dulu ya. Iya. Jalan IPA. Dah. Hati-hati ya. Kenapa? Aus. Kepedesan. Manggut-manggut kayak burung pelatuk. Syukurin, weh. Banyak ya. Iya. Wah, iya. Iya. Wah. Lu jangan punya uang. Iya. Wah, Aduh, kasihan. Lu lapar ya, Ken ya? Maaf ya tadi gua nggak ladenin lo. Soalnya banyak cewek, banyak tamu, cakep-cakep lagi. Hah? Lu mau nggak sama dia? Nggak mau. Buat gua aja ya. Jadi lu setuju kalau gua nikah sama cewek itu? Mat! Sorry, Ken. Gua dipanggil Nyak. Ciao. Akhirnya lihat. Gue juga. Gua dulu. Wow. Aku ini piye tolong. Ganggu terus. Gua dulu. Nang buri ae wes jan kowe. Gua bilang gua dulu. Boh. Jan gue. Kalau lu masih aja pilih-pilih, ya kagak bakalan dapet. Hemat. Lagian perempuan macam apa sih yang lu cari? Titin tuh baik loh bang, diem, keibuan. Iya, emang ayah nyari yang keibuan, tapi jangan terlalu pendiam kayak si Titin tuh. Kalau abang mau yang rada rame, si Ice. Nah, si Ice tuh, gue demen ya. Ya udah, masih Ice aja. Tambah lagi keibuan, tambah lagi sabar. Kalau mau yang sabar sih meni, dia kan orang Jawa. Orang Jawa kan biasanya sabar-sabar bang. Iya, gua tahu orang Jawa emang sabar-sabar. Tapi yang gue cari yang rada-rada rame, keibuan, sama penyabar. Nyari yang keibuan aja udah susah, pakai mesti sabar, rame. Bang, kalau mau punya bini yang sifatnya keibuan, sabar, rame, nikahin aja tuh si Meni, Titin sama Ice. Borong semuanya deh sama abang. Lu ngomong sembarangan. Boro-boro tiga. Ah, tuh aja runyem begitu. Habis cari bini aja banyak banget syaratnya. Mana dapet-dapet. Susah deh. Iya bener. Bener juga adek lu, Mat. Kalau lu mau cari bini yang keibuan, yang apa tuh? Kapan lu mau dapetnya? Cari bini kan nggak perlu buru-burunya. Kalau cari bini buru-buru, sale-sale dapet centong kaleng yang kagak bener. Emang iya kalau umur lu masih muda. Nah umur lu udah kepala empat. Kalau kagak buru-buru kawin, mau jadi apaan lu? Jadi mumi kalinya. Lu tuh yang bakal jadi mumi. Sorry lah ya. Ayo sih jadi mami aja. Duduk dulu dah. Bentar ya. Gue suruh bini gue siapin makanan. Iya. Honger nih. Jangan lupa ada telur, nak. Nah, karpus boleh aja lu. Belajar yang benar ya, Dik ya. Iya. Biar naik kelas, Dik. Iya. Lu nyayur apa, Meh? Ngesop ame goreng tempe, Bang. Lu angutin dulu dah. Lu bawa ke depan. Temen-temen gue belum pada makan tuh. Saya juga masih Dik belum makan, Bang. Ya, kalau lu mah gampang. Lu beli aja di warung Tegal. Lagian nasinya juga tinggal dikit, Bang. Mana cukup? Ya, dikit kek. Banyak kek. Lu bawa aja ke depan sono. Asi burit masih nor kan? Masih, Bang. Tapinya kan masih diremin, Bang. Kagak usah diremin. Digoreng aja semua telurnya. Ntar si Burik kagak punya anak dong, Pak. Kita beli yang gede. Biar gampang empaninnya. Lu. Mana sih sayur? Pak? Yah, lu ngapa nanya sama gua? Lu tanya sama guru sono. Untuk apa lu gua sekolahin kalau lu masih nanya-nanya aja sama gua? Nah, ini kan PR, Pak. PR, PR. Ah, gua mau mandi. Gerah gua. Kagak usah dipisahin. Dibawa aja semuanya ke depan. Pisahin buat si Sidik, Bang. Lu mau bikin malu gue? Udah lu bawa aja semuanya ke depan. Sedikit aja, Bang. Kan udah gue bilang tadi. Si Sidik lu beliin aja nasi bungkus di warung tegal depan sono. Ah, resek banget sih. Kalau nyari bini, ya, yang penting nurut sama laki, kagak nuntut macem-macem, pinter masak, pinter ngurus bayi. Iya Bang, bener tuh Bang. Kalau buat bini kagak perlu yang cakep-cakep amat. Ngapain sih lo? Ikut-ikut campur aja. Tuan lo apa gue? Yang jelas tuaan abang. Nah lu tahu kalau lu udah tua, makanya lu buru-buru kawin. Hanya, ayo jadi serba salah kalau begini. Kemana lo? Tidur. Kamu disuruh kawin susah. Bang Mamat masih patah hati kalinya. Patah hati? Patah hati sama siapa? Patah hati sama apa? Fatime. Dulu. Fatime lagi, Fatime lagi. Dia kan udah punya laki, udah punya anak. Apalagi yang diharapin? Jandenya kali. Hah? Jandenya? Nah waktu si Fatime masih perawan aja gua kagak setuju. Apalagi udah jande. Masakan bini lu enak juga, Nak. Iya, bikin saya nggak bisa berhenti makan saja. Udah lembat aja semuanya. Jangan udah makan ini. Ampun, ngomong sama si Halime supaya ngebujukin si Titin mau dijodohin sama si Mamat. Nah kalau begitu kenapa lu ngerecokin gua lagi olahraga? Grecokin. Biar bagaimana juga ayah kudu laporan sama abang. Lagian kalau abang setuju, ntar lagi kita kudu ke rumahnya si Mimin buat ngebatalin lamaran kita tempo hari. Iya deh. Gua terusin olahraga gua dulu nih. Ya kalau gitu ayah tegesin lagi deh sama si Halimah ya. Iya. Ada-ada aja lagi. Pak, nganu, jalan Codot itu mana, Pak? Oh, saya sana, Pak. Oh, nggih, matur nuwun, Pak. Terima kasih, Pak. Wah, ini jalan Codot. Tinggal rumahnya sekarang. Wah, lah iki apa? Dicari susah banget. Hah. Kula nuwun, Pak. Ada apa, Pak? Nganu, Pak. Mau nganter karangan bunga buat Bapak. Bapak menghina ya. Di sini bakal ada pesta perkawinan, bukan ada kematian. Apa Bapak tidak lihat ada janur di sini, ha? Boten, Pak. Brengsek juga lo. Ya, ampun, Pak. Iki piye toh? Makan tuh kembang. Iya toh kok malah marah iki. Terang aja gua marah. Lu sumpahin keluarga gua mati ya. Boten no, Pak. Boten. Nganu ini loh, Pak, alamatnya loh, Pak. Ini rumah nomor 91. Bukannya 19. Nggih, Pak. Dasar bego lu. Makan tuh kertas tuh, makan tuh. Dogo lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana Pak? Ada Pak? Ada Bang. Ada. Lagi tidur. Tidur? Ada perlu penting? Ya, penting nggak penting Pak. Soal obyekan. Tunggu deh Bang, ayo bangunin ya. Iya. Bang, Bang, bangun Bang. Ada tamu. Siapa? Ada tamu tuh si Jambul. Katanya perlu penting ada obyekan. Suruh tunggu aja bentar. Gua ngantuk banget. Aduh! Oh. Siapa lo? Maling ya? Bukan, Be. Ay, montos, Be. Ngapain lu di sini? Ay, lagi ngebersihin kandang, Be. Disuruh Bang Mamat. Iya, ngebersihin kandang sih ngebersihin kandang. Tapi pakaian lu nih kayak orang gila. Iya, supaya nggak kebauan, Be. Mana belum sarapan. Kalau kebauan kan bisa pingsan. Iya, bau bandot. Makanya ayah pakaian begini, Be, supaya nggak stres. Be. Apa? Mandi di sana. Kan kita mau ke rumah si Mimin. Iya. Bang, ngantuk? Ya, sepok namanya juga orang kerja malam. Kalau gitu, ayah bikinin kopi ya? Gak usah deh, Pok. Ntar susah tidur siang. Malamnya nggak bisa jaga malam. Mana-mana? Oh iya, katanya abang suruh tunggu bentaran. Nah iya deh. Kalian istirahat. Bener nih nggak mau ngopi? Enggak lah, Pok. Enggak. Ya udah, ayo tinggal ngejemur ya, Bang. Ya deh, ayo mau molor aja. Saudara ambo komplain, ha? Karena ambo ada rugi, ha? Sebagai pedagang mano janji-janjinya, ha? Janji mesti ditepati, ha? Akan saya tuntut di lembaga konsumen. Mana itu kembang? Mano janjinya, mano? Benar, saya udah kirim pagi-pagi sudah kirim. Kirim-kirim buktinya sampai kini kok ndak ada. Ha? Mayat dari rumah sampai masuk ke kuburan, sampai ditutui sampai sekarang ndak ada. Akan saya tuntut 200.000. Hah? Banyak amat, nah beli kembangnya cuma 50.000. Nah itu kan wajar. Saya sudah banyak dirugikan waktu. Kasiko kasinan. Dari rumah aturan saya pergi belanja jadi ke Siko. Hah? Dan PT saya sudah berapa banyak itu dirugikan 50.000. Kalau saya dagangkan sudah berapa untuang itu? Kan wajar begitu. Wajar bagaimana? Belinya cuma 50.000. Untuang ambo tuntui 200.000. Mulanya saya akan tuntui 250.000. Kena perasaan saya saja itu. Perasaan apaan? Waduh, kalau begini bisa bangkrut dagangan gue. Hah, itu kesalahan saudara sendiri. Ah, ini gara-gara si Polo sih. Nah, sebentar ya. Polo. Ya, Bang. Sini. Lo dari mana lo nganter kembang ke Bandung? Lawang nganu. Lawang apaan? Alamatnya salah, Bang. Salah apa gimana? Lo antar kemana nih kembang? Ke orang kawin, Bang. Ah, gila lo. Ya, dongok banget lo. Ah. Lihat kan sudah antar kembang nih. Hah? Yo, tapi itu saya ndak mau tahu. Yang pantiang PT Ambo ganti 200.000. Waduh, banyak amat lo. Denger gak tuh? Semua gara-gara kedongoan lo nih. Tempo hari gua ganti soal kambing, sekarang kembang. Ah, habis dong kalau begini modal gue. Ah, gimana sih lo dongok banget sih jadi anak. Tuh, ah. Ha, iko namanya rancak bana. Baru pedagang yang bertanggung jawab. Makasih yo. Ah, kayak gila bener. Bertanggung jawab. Lo yang jawab, gue yang tanggung. Ah, semua kedongoan lo nih, tahu nggak? Ah, Bang. Ah, lo dongok lo jangan dipiare dong. Hah, pinter sedikit kenapa sih? Ah, gua kalau nggak inget-inget lo. Deh, sekarang lo pergi lagi ya. Lo beli serutan kayu. Bang. Buat nanam anggrek. Tapi inget jangan salah lagi. Kalau salah nih makanan lo nih. Bang. Cepet jalan. Me, tadi Me, balik ke pintu mau kebukaan sekalian. Si Jambul mana? Ada di luar, Bang. Katanya Abang suruh tunggu di luar. Ya, lu siapin sarapan dah. Cepetan ya, perut gue perih banget nih. Gile si Jambul. Gini hari masih molor. Aduh, Bang. Makan orang kayak makan kopi aja malah. Ngapain pagi-pagi kemari? Itu soal objekan yang kemarin. Objekan yang mana? Tanah atau mobil? Itu objekan sewa tanaman nama kembang tempat gua kerja. Oh begitu maksud lo. Nah terus? Nah, bos gua sih oke-oke aja. Malah kita nih diminta ngisi acara kesenian Betawi buat ngibur tamu-tamu hotel. Terus? Nah katanya abang sanggup nyari bos tanaman. Kalau bisa sih sekalian sama kesenian. Kita makan komisi aja bang, jadi nggak repot-repot. Lu ikut gue, Nyok. Mana? Ayo ikut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, tumben-tumbenan nih. Orang kate, Mat. Ada yang penting kali nih. Iya nih. Ah, duduk, duduk. Silakan. Mari. Begini, Bang. Iya. Kita ada objekan. Objekan. Gini, Bang. Bos gue mau nyewa kembang sama tanaman. Syukur deh kalau ada kesenian Betawi, kembang kromong, ondel-ondel, buat ngibur tamu di hotel. Mangkenya, Mat, aneh kemari mau ajakin ente join. Join? Iya, join. Kita patungan. Kita beli peralatan gambang kromong. Terus kita beli tanaman, kembang-kembang, kita suplai ke hotel. Habis itu, Mat, untungnya kita bagi rate. Iya nggak? Kenapa jadi join? Ah, lu diem aja dah. Yang penting kan lu dapat komisi. Gimana, Mat? Lu ada minat nggak join sama gua? Kalau kagak, gua kasih orang lain. Untungnya gede banget. Tapi kalau join bagaimana caranya? Ya gampang, Mat. Misalnya, Mat ya, lu setor 1 juta. Gua setor 1 juta. Urusan nyari order gua. Yang ngirim barang lo. Kalau begitu, aneh pikir-pikir dulu deh. Cuman mikirnya jangan kelamaan. Ini tender. Kalah cepet disamber orang. Cuman lu asal tahu aja, Mat. Di dalam urusan beginian, kudu pakai uang pelicin. Kalau kagak, macet. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Pak? Mat, gua tolong kawin kambing gue nih, Mat. Ya, empok sih. Kenapa ngawinin sekarang? Jangan lu deh. Si Beken lagi perih. Lagian belakangan ini dia loyo terus. Loyo, potong aja. Dagingnya jual sama tukang sate. Empok kalau ngomong seenaknya aja. Ya, jangan sekarang deh, besok aja datang ya. Ya, gua kan datang jauh-jauh. Ya, langganan. Besok sore gua ambil. Nah, iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Moncos.